Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut ikiorsiissutaat qujanaqaat, kisianni naammanngerujussuarput. Aamma qaammatinut pingasunut atuunnerat qaangiutereerpoq. Takornariartitsinermik akunnittarfiuteqarnermillu inuussutissarsiuteqartoq sulisorisartakkaminillu aasaanerani 50-iusartuni 20-nik soraarsitsisariaqartoq oqarpoq. Tasiilamikulusumillu 2200 sinnilaarlugit inulimmi takornarialerineq akunnittarfiillu sulisoqarnerat takornarialerisunut aasaanerani ukiup sinneranut ingerlatsinikkut sulisoqarnikkullu ingerlaannarnissamut aningaasatigut qulakkeerisuupput. Isertitallu 85 procentii takornariat nunanit allaneersut akiliutaanneermata Naalakkersuisut ikiorsiissutaat sulisunik tigumminniinnarnissamut naammanngerujussuartut akunnittarfiutillip siorna sulisuusuni 50-iusuni 20-nik soraarsitsisariaqarsimasup oqaatigaa. Lønkompensation attaluaannartuni amerlamiinngitsoq aamma kitteqarneranni alerpiarsinnaanngilarput suaartilatsinni attaluaannartuni. Kisianni sulisuuliunngulaat imialagu, hotelitsinni lønkompensation alerparput. Naalakkersuisut ikiorsiissutaat marsimut, apriilimut, maajimullu atuuttut sivitsorneqanngimmata suliffeqarfiutilik namminersortoq ingerlatsinermut ikiorsiissutinik qinnuteqarami itigartinneqarpoq. Marts, april, maj, kitaami qinnuteqarsinnaagalugu. Taava juni, taanna kittililaat 30. juni alersinnaanngitsoq sunaaffa. Uaraannaanngilarput driftstabsdækning, eqqeeqitsertila kisianni uppernertani ansøgeri junimi eqqeeqitserput. Nunarpullu ammaqqikkaluartoq takornariaqarnissaa qulakkeerneqarpoq. Ingammik Tasiilamut. Takornariammi amerlanerpaartaat Islandikkoortarput. Siusinnerpaamillu aatsaat aggustimi Islandimi toqqaannartumik timmisartuussisoqalissammat takornarialerisup ikiorsiissuteqarneq sivitsorneqartariaqarsoraa. Amerlanerit qanoq aflyserteqarati. Cirka augustimi 85 procent aflyserput qangali tamatta. Aikaajummi kinguneqarpoq taanna. Helikopteritsinniinnaanngitsoq aamma hotelitsinni Kulusumi, aamma hotelimi, Tasiilami. Naalakkersuisut ikiorsiissutaasa sivitsorneqarnissaat anguniarlugu sulissuteqarlutik inuussutissarsiornermut naalakkersuisup Jens Frederik Nielsenip KNR-imut allakkamini uppernarsarpaa. Qanorli taakkua isikkoqassanersut suli paasinarsinngitsoq ilanngullugu allappoq. Inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq isornartorsiuinermut ikiorsiissutillu sivitsorneqarnissaasa kissaatigineqarnerannut tunngatillugu apersorniaraluarparput. Angalammalli marlunngormat tamanna iluatsissinnaasimanagu. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup aalisarneq pillugu Inatsissamut siunnersuutissatut isumaliutissiissutissaata saqqummersinnissaa aappaagu februaarimut kinguartinneqarpoq. Coronavirusimik ajornartoorneq peqqutaalluni isumalioqatigiissitami ilaasortat naapissinnaasanngimmata naammassineqanngitsoorneranut tunngaviusoq isumalioqatigiissitami siulittaasup Jens Paulsenip KNR-imut oqaatigaa. Aalisarneq qanoq ineriartortinneqassanersoq ataatsimiititaliarsuup 2019-imi pilersinneqarnerminiilli siunnersuuteqartarpoq. Aalisarneq pillugu nalunaarusiamik ataatsimiititaliarsuaq novembarimi saqqummersitsigallarpoq. Taakku siunnersuusiaat oktobarimi naammassillugu saqqummiunneqartussaagaluarpoq. Det er jo på grund af coronasituationen. Altså, vi har ikke kunne holde møde siden februar måned. Coronavirusip ajornartoortitsinera peqqutaalluni februarimiilli ataatsimiissinnaasimanngilavut. Suliatsinnullu tamanna soorunami kingunerluppoq. Taamaammat isumaliutissiissutip saqqummiunnissaa aappaagumut februarimut kinguartinneqassasoq Naalakkersuisut aalajangerput. Inatsisartut aappaagu ukiaanerani ataatsimiinneranni suliaq saqqummiunneqarnissaa siunertaammat. Jens Paulsenip oqaatigaa ilimagilluinnarlugu isumaliutissiissut aappaagu piffissaq nallertinnagu tunniunneqassasoq. Ataatsimiititaliarsuup suliamini tunniussinissaa taamaalillugu marloriarlugu kinguartinneqarpoq. Tassami siunnersuut juunip qiteqqunnerani tunniunneqassasoq pilersaarutaaqqaaraluarpoq. Kisianni oktoberimi ukioq manna tunniunneqassasoq Naalakkersuisut marsimi akuersipput. Kisianni tassa aappaagu februarimi tunniunneqartussanngorpoq. Aalisakkat nunanut allanut ukiup affaani siullermi tunisat nalingat ukiup siulianut sanilliullugu 208 million koruuninik appariaateqarput. Tamanna aalisakkat tunisat ikilinerannik kiilumullu akikinnerunerannik pissuteqartoq KNAPK-miit Royal Greenlandimiillu nassuiaatigaat. Ukioq manna qaammatit siulliit tallimat aalisarnermut pitsaavallaanngillat. Aalisakkat nunanut allanut niuerutigineqartut nalingat ukiup siulianut sanilliullugit 208 millioner koruuninik ikinnerupput. Nunarsuarmi coronap ajornartorsiutaanera pissutaasoq aalisarnermik aallutaqartut nassuiaatigaat. Nappaalanersuaq taanna covid-19 pisuuvoq. Tassa pisiumassuseq niuffaffinni apparnikuugami pisisinnaassuserlu. Tassa taanna peqqutaavoq. Corona pissutigalugu sitorniartarfiit kantiina allallu matunerisigut. Tassani tunisisinnaanerput annikillorujussuarnikuuvoq. Aalisakkat nunanut allanut tunineqartut nalingat appariaateqaraluaqisut aalisartunut ulloq manna tikillugu sunniutai KNAPK-miit ima nassuiaatigineqarpoq. Sunniuteqalaarpoq aalisartunut, tassa Kujataani nalunngilarput saarullinnik tunisineq kalluarneqarpoq. Tassa tassuuna eqqorneqarput. Kisianni allani killilersuisoqallattaarpoq, kisianni nutaajunngilaq taanna, killilersuisoqartuartarpoq, saarulleqapiloornerata nalaani, maannakkut tassa taamaakkami. Aalisakkat nunanut allanut tunisat nalingisa apparujussuarnerat Royal Greenlandip ingammik Tuluit Nunaanni niueqatigisartakkamini malugisimavaa. Assersuutigisinnaavara soorlu Tuluit Nunaanni niuerfitta angisuut ilaanni. Tassani sulerniartarfinnut kantiinat allanut tunisartakkagut aprilimi ukioq manna. Siornamut naleqqiullugu, siorna 2019-imi aprilimi 7 procentiinnaat tassani tuninikuuvoq, tassa apparujorujussuarnikuuvoq. Massakkulli pissutsit ilorraap tungaanut saakiartoqqilersimanerat Royal Greenlandimiit maluginiarneqarpoq. Qujanartumillu massakkut takusinnaavara kangiani uuma corona virusip aallartiffiatut taaneqartartumi. Tassani niuernerput unilluinnangajannikuuvoq, kisianni massakkut aallarteqqilluni neriuteqarluarpugullu aamma Europami aamma taamaaliartornera iluaqutaassasoq niuernitsinnut. Royal Greenland ukioq kingulleq akileraarutit akilereerlugit aatsaat taamak angusarissaartigaluni 250 million koruunit missaanik iluanaaruteqarpoq. Ukioq mannalu iluanaarutik taamak amerlatigisussaannginnerat naatsorsuutigineqalereerpoq. Taavalu allarluinnarmut. Naalakkersuisut siulittaasuat partiimilu Siumumi siulittaasoq Kim Kielsen Siumumi siulittaasutut sassaqqinniarluni pisortatigoortumik nalunaaruteqarpoq. Sermitsiaq AG sisamanngormat taama allappoq. Imalu Kim Kielsen issuarneqarpoq. Nunarput annertoorujussuarmik ineriartorpoq piffissamullu nutaamik aaqqissuussaanerup allannguuteqarneranik nassataqartussaq ingerlaleruttorpoq. Suliat annertuut siuttuuffigisakka ataqatigiissumik naammassineqartariaqarput. Taamaammat siulittaasussatut sassaqqippunga, Kim Kielsen Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Siumumi siulittaasunngortussaq partiip ataatsimeersuarnerani juulimi pisussami qinerneqassaaq. Kim Kielsenip partiiqatai marluk Erik Jensen aamma Inatsisartut siulittaasuat Vivian Motzfeldt siulittaasunngorniunnissamut sassarniarlutik aamma nalunaareernikuupput. Islandimiit Savalimmiuniillu toqqaannartumik nunatsinnut tikittunut piumasaqaatit Naalakkersuisunit qasukkarneqarput. Islandimi arfineq-pingasunik coronavirusertoqartoq Savalimmiuni coronamik napparsimasunik nalunaarsorsimasoqanngilaq. Islandimiit nunatsinnut tikereernerup kingorna misissorteqqinnissaq kiisalu inuiaqatigiinnut akuliunnissap killilersorneqarnissaa pisariaqanngitsoq Naalakkersuisut nalunaarutaanni atuarneqarsinnaavoq. Rasmus Lyberthip nuussiaa inuunerup oqarfigaanga nunat avannarliit siunnersuisoqatigiivisa nipilersortartunut nersornaassuuttagaanut innersuunneqarpoq. Nersornaasiineq Reykjavikimi oktoberip 27-ani pissaaq. Nuuteeraq inuunerup oqarfigaanga nuussiaavoq pikkunarluinnartoq. Taalliortutut, erinarsortartutut, isiginnaartitsisartutut, aliikkusersuisartutullu sulinerata sakkortunerpaaffiuleruttorfiani saqqummersinneqarluni. Nunat avannarliit siunnersuisoqatigiivisa Rasmus Lyberthip nersornaaserneqarnissaanut innersuussinerminni taama ilaatigut allapput. Ilaqutariit illoqatigiit sumiiffiit ilaanni quliniit amerlanerusinnaasarput. Illoqatigiinni amerlasuunik ineqatigiiffiusut iluani coronavirusimik tunillatsittoqassappat qanoq iliuuseqartoqarnissaa suli annertunerusumik sillimaffiginiarneqanngitsoq Avannaata Kommuniani borgmesterip oqaatigaa. Næste. Coronavirusip Upernavimmut Uummannamut nunaqarfianulluunniit takkutinngilluinnarnissaa innuttaasut sakkortuumik oqariartuutigisaraat Avannaata Kommuniani borgmesterip maluginiarpaa. Avannaata tungaani immaqa qiviassaguma taanna suli tassaniippoq corona angutissanngilaq taamatut oqariartorneq taanna piviuvoq. Tamannalu peqqutissaqarluarpoq coronavirusi soorlu Upernaviup pigisaanut nunaqarfimmut takkutissagaluarpat inoqutigiiaat qanoq iliuuseqarfigineqassanersut oqartussat unammillernartutut suli isigaat. Avannaani avannarpasinnerusumi ineqariaaseq, inuit ataatsimooriaasiat imaluunniit najugaqatigeeriaasiat, soorlu illumi ataatsimi inuit 10 inuit 15. Taakkua arlaat tunillatsikkaluarpat taava qanoq iliuuseqassuun. Avannaata Kommuniani inoqutigiiaat sisamaniit amerlanerit, tassa inersimasut marluk meeqqallu marlunniit amerlanerit ullumikkut 102-jupput. Ja, altså, hvis man sammenligner med en husstand, Aap, tassa inoqutigiit marluk inoqutigiinnut qulinut assersuukkaanni taava qanillinaveersaarnissaq eqqiluisaarnissarlu ajornakusoorneruvoq, taamaalillunilu tunillaassuisinnaaneq sukkanerusumik pisinnaalluni. Avannaatalu Kommuniani coronavirusi pillugu immikkut sulisunik pilersitsisoqarnikuuvoq, kommunili piareersimagaluartoq. Piareersimavugut kisianni qanoq annertutigisumik aamma apeqqutaagami siammarsinnaanera. Inoqutigiit iluanni tunillaassuineq pinaveersaartinneqassappat ilaqutariit immikkut najugaqartinneqartariaqassapput. Mattussisoqartariaqassappat ilaqutariit avissaangatinneqaqqissaartariaqarlutik. Så har man nu brug for, Immikkut najugaqarsinnaaneq pisariaqartinneqalissaaq, taamaaliornikkummi eqqiluisaarnissaq tunillaassuinnginnerlu anguneqarsinnaassapput. Mattunneqarnissaq pisariaqartinneqalissappat taava soorunami allamorluinnaq nuuttoqartariaqassaaq ilaquttat qimallugit. En anden bolig end resten af familien. Inoqutigiit amerlasuunut tunngatillugu periusissiamik Avannaata Kommunia suli piareersimatitsinngikkaluartoq inoqarfinni tamani innuttaasut tamarmik allattoqqissaarneqarnikuupput. Innaarsunniikkaluarpat, Ilimanamiikkaluarpat, Siorapalummiikkaluarpat, suliffeqarfiit tamaasa pigisagut, ingerlatagut, allattugaatigivagut, qassinik meeraqarpat, qassinik utoqqartaqarpat, qassinik sulisoqarpat. Avannaani innuttaasut allat assigalugit coronavirusi pillugu ernummateqarnerat borgmesterip paasilluarsinnaanerarpaa. Angallannikkut peqqinnissaqarfikkullu inissisimanerat eqqarsaatigalugu aamma najugaqariaasiat eqqarsaatigalugu siammaatilissagaluarpat avannaata tungaani qanoq taava iliuusissanik, tamatta aamma sillimasariaqarpugut. Inoqutigiippassuit pillugit qanorpiaq pilersaarusiortoqarsimanersoq Naalakkersuisut pisortaqarfianni coronavirusilerisut allaffeqarfia KNR-imiit marlunngormat oqaaseqartinniaraluarparput iluatsinnaguli. Avannaata Kommuniani takornarialerineq ullormiit ullormut uneriasaaraluartoq suliffissaaleqisut amerlisimanngillat. Kommunip coronavirusip nalaani suliffissaaleqineq sillimaffiginiarlugu 10 million koruuninik immikkoortitsisimagaluarpoq. Ilulissanilu sanaartorneq aalisarnerlu ingerlalluarmata Avannaata Kommunia coronavirusip nalaani aningaasatigut annertuumik eqqugaanngitsoq borgmesterip oqaatigaa. Una bestyrelsissuugut telefonikkut 29. Coronavirusip nunatsinnut marsimi takkunneraniit Avannaata Kommuniani sillimaniarneq pillugu ulapputtoqangaatsiarpoq. Ilulissalli takornariaqarfissuummat coronavirusi pillugu soraarsitaasut sillimaniarfigineqarsimapput. Taamani 10 million missaanni attorsuutigineruarput inuit 150 suliffissaaleqisinnaagaluarpata. Coronavirusillu nalaani suliffissarsiortut 33-nik amerlisimagaluarput, suliffissarsiortulli taakkua ingerlaannartumik sulileqqissimasut Palle Jeremiassenip oqaatigaa. Coronamut tunngativillugu soraarsitaasut imaluunniit angerlartitaasut tamarmik immikkut allattorneqassasut, tassani 30 sinnilaarlugit taakku paasinikuugatta angerlartitaasimasut, taakkualu qujanartumik kigunitsiannguaq aamma suliffeqarfinni allani sulilernikuupput. Ilulissat 4600 sinnilaarlugit innuttaasoqarpoq. Ukiumullu takornariat 20.000-it missaanniittut illoqarfimmut apissittarlutik. Illoqarfimmi takornariaqartitsiviit assigiinngitsut arlaqarput. Taakkua saniatigut akunnittarfiit, neriniartarfiit pisiniarfiillu takornarianiit iluanaaruteqartarlutik. Annertunerusumik kommunitut uagut aningaasarsiornikkut maluginngilarput aalisarneq sanaartornerlu taakku annertuumik ingerlammata. Kisianni suliffeqarfiit kommunitsinniit takornariaqarnermut ingerlatsisut, hotelit, neriniartarfiit, angallassisartut, sanaluttartut, taakkua annertoorujussuarmik malugivaat. Takornarialerisut akileraarutitsigut isertittagaat coronavirusip takkunneraniit unipput. Avannaata Kommunianili akileraarutitsigut 2020-mi isertitat aatsaat ukiut marluk qaangiuppata aningaasaqarnikkut malugineqarumaartut borgmesterip oqaatigaa. Isertitamikkut annaasaqarsimappata taava skatseerutissaat minneruppat aatsaat ukiut marluk qaangiuppata aatsaat malugisussaagatsigu. Taamaattumik ukioq manna isertitassagut nikinnikuunngillat. Aatsaat ukiut marluk qaangiuppata malugissavagut. Qamileruttoraat tappikani ilaapujoorutileruttoq. Kangerlussuarmiit Sisimiut tungaanut aqqutip sanaartorneqarnera siulleq juulimi aallartittussanngorpoq. Qeqertami Kommuniata M.T. Højgaardillu aqqusinniornissamut juulimi aallartinneqartussamut ippassaq isumaqatigiissuteqarput. Kommuni tusagassiuutinut taama paasissutissiivoq. Aqqusineq 21 kilometeriusoq Kangerlussuup umiarsualivianiit Kielleviilimiit Aasivissuarnut Tasersuarmullu ingerlaassaaq. Kommunip Kangerlussuarmiit 21 kilometerit siulliit taassuma kingorna ATV-nut aqqut 100 kilometerit suliarinnittussarsiuuppai. M.T. Højgaardimut isumaqatigiissuteqarneq Qeqqata Kommuniani borgmesterip Malik Berthelsenip nuannaarutigaa. Maannakkut aqqusinermik aallartitsivugut. Nalornisiginngilluinnarparalu Kangerlussuup Sisimiullu akornanni nunatarujussuup maannakkut tikinneqarsinnaanngornera Qeqqata Kommunianut Kalaallit Nunaannullu annertuumik iluaqutaassasoq. Malik Berthelsen tusagassiuutinut nalunaarummi taama oqarpoq. Naalakkersuisut kommunip ASN-imut nassuiaataa sapaatip akunnerata siuliani akueraat. ASN avatangiisinut sunniutinik naliliineruvoq. Kangerlussuup, Kangerluarsuullu tullerup akornanni aqqusinniornermik suliaqarneq avatangiisinut qanoq sunniuteqarsinnaanersoq ASN-imi nassuiaatigineqarpoq. Sunniinerlunnerillu qanoq iliuuseqarfigineqassanersut aamma nassuiaatigineqarluni. Pissutsit taamaaginnassappata Københavnimiit Kangerlussuarmut timmisartorlutik angalaniat bilitsimik inniminniiniarunik septembarip aallaqqaataata tungaanut utaqqisariaqassapput. Covid-19 pissutaalluni nunatsinniit nunatsinnullu timmisartorlutik angalasinnaasut killeqarmata Københavnimiit Kangerlussuarmut bilitsinik inniminniisinnaaneq Air Greenlandip unitsikkallartariaqarsimavaa. Aqqut una atorlugu nunanit allaniit nunatsinnut angalaniat bilitsissaminnik Air Greenlandimut massakkut inniminniisinnaanngikkallarput. Bilitsinik tuniniaaneq matoqqagallarpoq. Imatut paasillugu sapaatip akunnerini angalanissamut malittarisassat naapertorlugit ilaasinnaasugut 600-nut killeqaramik. Taamaalilluni aamma tamakkeeraangatsigit tuniniaanerput matusarparput. Angalanialli ilaat iluatsitsisinnaasarput. Taava kisianni maluginiagassaavoq, inuit ilaat angalasussat billetsitik allanngortittaramikkit imaluunniit angalagissartik ullormut allamut nuuttaramikku. Taamaalillugu sapaatip akunnermi inissaqarsinnaanngortarpoq ilaatigut. Kangerlussuarmiilli Københavnimut billetsit pisiarineqarsinnaasut suli sinneqarput. Tassami ilaasinnaasut tassunga inniminniisinnaapput, taakkua hjemmesidetsinni pisiarineqarsinnaapput. Air Greenlandip Kangerlussuup Københavnillu akornanni timmisartuussisarnini ullumikkut aallartippaa. Sapaatip akunneranut pingasoriarluni timmisartuussisoqartassalluni. Covid-19 pissutaalluni sapaatip akunneranut tikissinnaasut 600-nut killilerneqarput. Allannguisoqassappat tamanna pisortat aalajangigassarimmassuk qaqugu tungaanut pissutsit taamaasanersut Air Greenlandimiit akineqarsinnaanngikkallarpoq. Uagut pisortaqarfiit malittarisassaat innersuussutaallu malippagut, taamaalilluni massakkuugallartoq ilaasinnaasut 600 sapaatip akunneranut malippagut, allamik tusagaqarnissarput tungaanut. Københavnip mittarfiani qanermut assiaquteqarnissaq piumasaqaataalermat Air Greenlandip Kangerlussuarmiit Københavnip mittarfianut ingerlaalinnginnermi qanermut assiaqutersisoqareersimanissaa innersuussutigaa. Qanermullu assiaqut nakorsat atortagaat atorneqassaaq. Nunatsinnut angallanneq ataasinngormat ammarneqaqqippoq. Nunatsinnullu timmisartoq siulleq nalinginnaasumik ilaasulik marlunngormat tikippoq. Tikeraanut angerlartunullu niuffiortut tikittullu ilaat Nuup mittarfiata silataani naapippagut. Timmisartorsuarmut ilaallutik nunatsinnukartut siulliit marlunngormat tikeraanaqaat. Maren Clausen Poulsenip qatanngutini Danmarkimi najugaqartoq niuffiorpaa. Niuffiortut mittarfiup utaqqisarfianeeqqusaanngimmata qiianaraluaqisoq mittarfiup silataani nalunaaquttap akunnera ataaseq sinnerujussuarlugu utaqqivoq. Qilanaarpunga kisianni aappaatigut annilaangapajaarlunga ila corona aqqutaaneq qanoq imaat pisoqassanersoq nalunarnerma. Nammineq aallarnissani nalaani pingasoriarluni misissortereersinermini ima ajunngitsoq paasivarput. Kisianni timmisartorsuarmi ilaasussat nalunaqimmata amerlasimassaqippat. Angalasorpassuillumi apuuffissaminnut apuuttut nuannaaqaat. Lorita Henriksen uinilu Danmarkimiit Nuummut aprilip 28-anili utertussaagaluarput. Aatsaalli marlunngormat qaammatit marlungajaat utaqqereerlutik angerlarput. Ajunngeqaanga kisianni qiartalerparput aamma paasigatsigu ilumut ippassaq qulakkeeratigut aatsaat ippassaq unnukkut. Liftimut ilanngunneqarsimalluta. Qiartalerlugu angerlarsilaarluta. Tappaanngaanniit tassami angerlarsimaffimmi assut uterusuummeqaluarluta. Apuuppusimi nuanneq. Ilaana uppernanngilarluunniit niunerput. Nuanneqaaq. Nunatsinnut tikittut tamarmik tikinnerminniit ullut tallimassaanni coronaviruseqarnerlutik misissorteqqereernissamik tungaanut angerlarsimasussaapput. Misissortinnerlu aatsaat coronaviruseqannginnermik takutitsippat inuiaqatigiinnut akuliussinnaallutik. Ilulissani sermersuit isikkivigalugit Sermersuup nunatta oqaluttuarisaanerani sunniutai kangiata illorsuani ilaatigut oqaluttuarineqartartussaavoq. Kangiata illorsuata sananeqarnera pisortatigoortumik inuiattut ullorsiornitsinni 2021-mi ammarneqartussaavoq. Illorsuassap sananeqarnera sumut killinnersoq KNR-imiit alakkarterparput. Kangiata illorsua maanna ilusinikkiartuaalerpoq. Kaapilit inissaat inissinniarneqaleruttorput, silaannarissarfiillu suliarineqaleruttorlutik. Natermik plastikkimik siarsivunga kaapiliaqqutissaani. Kangiata Illorsua nunarsuup kiatsikkiartornerata oqaluttuassartaanik ilaatigut saqqummersitsiffiusassaaq. Illorsuullu ilusaa Issittup Uppiup nunamut milornermini suluisa inissisimaneri ilaarlugit ilusilersugaavoq. Toqqammavissaatalu naammassinissaa imaannaasimanngilaq, nappaanersiortoqarmallu nuannassimapput. Det var et stort stykke arbejde, der blev afsluttet. Suliaq annertooq naammassineqarpoq, illorsuarmullu taanna pingaaruteqarluinnartuuvoq, ulloq taanna puigunaaqaaq. Caféområde herovre. Så skal der komme noget køkken her på et tidspunkt. Café maaniissaaq igaffillu maaniittussaassalluni. Iluliarsuit pillugit maanngarluni paasisassarsiortoqarsinnaalissaaq, aamma ilisimatuut takornariat nunaqavissullu katersuuffigisinnaalissavaat. Marlunnik saqqummertitsisarfeqassaaq, paasititsiniaavimmik filmertarfeqassaaq, toqqaannarlu Sermermiup tungaanut isikkiveqarluni. Lige nu er vi på det stadie, hvor vi har Illorsuup sannai nappartitereerpagut, massakkullu illorsuup silataa ilualu ilusilersuleruttorpagut. Her er så biografen. Kangiata Illorsua nunatsinni takornariaqarnermut ineriartortitseqataassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Iluliarsuit oqaluttuarisaanitsinni qanoq pingaaruteqartiginerat aamma silap kiatsikkiartornerani qanoq sunnerneqarsinnaanersut illorsuarmut iserluni paasiniarneqarsinnaajumaarput. Thomas Wiele Illorsuarmi sanaqataasuuvoq. Ajunngilaq, soorunami ullut ilaanni unammillernartoq. Kisianni nuannertorujuuvoq. Illorsuassap sanaartorneqarnera kinguaattoorfiunani piffissaq eqqorlugu ingerlanneqarpoq. Taamaakkaluartorli coronavirusi aamma sunniuteqarpoq. Bygherrerådgiver har ikke mulighed for at besøge pladsen i øjeblikket. Sanaartortitsisut sanaartornermilu siunnersuisut sanaartorfipput takusarlugu tikissinnaanngillat. Tikinniarunimmi mattusimasariaqassagamik. Internettikkut video aqqutigalugu tamanna aaqqiissuteqarfiginiartarparput. Taamaattumillu sanaartukkap suliarineqarnera piffissaq eqqorlugu naammassineqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Aappaagulu inuiattut ullorsiornitsinni atoqqaarfissiorneqarnissaa borgmesterip naatsorsuutigalugu oqaatigaa. Sanaartukkallu alutornarluinnartup peqataaffiginera tanngassimaarutigineqarpoq. Maa tamanna oqarsinnaavunga. Avannaata Kommunia aamma Namminersorlutik Oqartussat Kangiata Illorsuanut katillugit 23 million koruuninik aningaasaleeqataapput. Realdaniali annerpaamik aningaasaliivoq, taakkumi 108 million koruuninik aningaasaliipput. Tamakkuupput nutaarsiassiissutigerusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Imaluunniit Qanoruumi Radioavisimilu aallakaateriikkat aaneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.